Pozdrav! Drago nam je da ste odlučili ponovo unaprijediti svoju galaksiju uma. Danas se možete opustiti uz citate jedne od najvoljenijih persona u polju književnosti. Ova persona je niko drugi nego famozna i voljena Desanka Maksimović. Bez daljeg odugovlačenja, hajde da počnemo. Živimo od onoga što zadržimo, ne od onoga što potrošimo. Onaj ko nije zaljubljen u život, taj nije dostojan da bude zaljubljen ni u šta drugo. Svaka reč je kap vode iz našeg izvora života. Ako nas previše potroše, izvori se isuše. Sreća je početak nečeg što traje. Lepota je u jednostavnosti, u skladu i umerenosti. Ne postoje mali i velike stvari. Postoji samo velika i mala duša. Govori tiho. Ptice noćas blizu nas pevaju i meni je žao da čuju kako u glasu nečijem ima suza. Volela bih da ne verujem da će mi srce za tobom proći kada budeš jednom otišao. U ljubavi je najlepše da se sanja, čeka i da se čuva tajna. Ko nije prošao kroz to, nije voleo. Ko nije sposoban da se žrtvuje, da pregoreva, nema dara za ljubav. Ko nije patio i plakao, nije voleo. Mislim da deca i oni koji tek izlaze iz detinjstva ne vole da poveravaju starijima svoje osjećanja. Njima su njihove prve tajne lake i slatke i čini im se da bi razgovor o njima mogao poremetiti neku lepotu. Sve na svetu biva najpre klica, pa stabljika, pa pupoljak, cvet i najzad plod. I pesmama o ljubavi suđeno je da potamne, da pređu iz soprana u alt, da iz začaranosti, začuđenosti, strepnje i čežnje pređu u sumnju, u prekor, u tugu. Najbolje se osjećam dok stvaram, ili bolje rečeno, dok se u meni stvara neka pesma, dok pripremam neku knjigu. Najlakše pišemo kad pišemo jezikom, rečenicom svoga rodnog kraja. Deci poručujem neka ne hitaju čas pre izići iz detinjstva i neka njihove prve ljubavi budu takve da bi ih smeli poveriti i mami i razrednom starešini. Detinjstvo i ono što smo u njemu doživeli zbilja je izvor svih naših snaga i inspiracija. Lepotu kojoj smo se tada divili ne pomrači ni jedna s kojom se posle sretamo. Meni ni jedno more, ni jedna ravnica ne mogu zameniti brda, niti mi i jedna reka i njen huk mogu pomračiti lepotu gorskih potoka i njihov žubor. Rečima koje smo u detinjstvu naučili najlakše se i najradije izražavamo. To bi bilo to za nikad preželjenu Desanku Maksimović. Nadamo se da ste naučili nešto novo i nadamo se da ste sada postali mudriji. Ukoliko imate bilo kakav predlog na temu sljedećeg video sadržaja, ostavite ga dole u komentarima i ne zaboravite da se pretplatite na naš kanal kako biste mu pomogli da raste. A mi se vidimo u sljedećem klipu. Pozdrav!